ko Allah. Si Allah jaɓi. Ɗon on miɗo hoolori on. Ko on lekki mo ne, ka hoɗo ɗo. Ko on hunnanaali on lutti Allah si ñawoya. Ko non non ko on lekki mo ne. Haray la yiltaade ka ngesa. Nani? Accitee lan. Hey. Amin jaabotaako ma goy. Accitee lan. Waɗ hoore ma doy. Waɗ hoore ma doy. Nan ɗo. An a waata waɗde hoore ma doy. Yaafe lan nan, ko ɗo mi feggi. Si a tappuno lan non. Yaafe. Nan ɗon, mi nootike hawa mon kan. Mi nanii wo ko onon waɗi hitooɓe an. Mi faala anndugol kori jam. Ko nodditirɗo lan ko laamateeri men ngal. Mazid. Naam, lanɗo. Moɓɓe arii wullitike an. Wuya murtini ɓiɗɗo maɓɓe yo ngo goonga. Astagfirullahi lanɗo. Min murtina hay e gooto ko. Yo Allah danda murtingol debbo ko hoɗo men ɗo. Mazid. Naam lanɗo on. A yeeta kala faalaaɗo sonnaaɗo ko hoɗo men ɗo, ko min o yiidata e mum. A yeetaaka ɗum? Hay lanɗo on mi yewtaaka ɗum. Jooni an a waawi innugo ya faalaa ɓiɗɗo goɗɗo. Jonte ɗiɗi o wi'iima o faalaaka. Ko honɗum yaltindinta ma an e on sonnaajo? Ah, lanɗo on. Si ɓe haalirii non, min mi yinnay ɓe tooñam. Wonama honno? Ala naata gaaɗo. Min on, mi waɗaali ɗum ɗon. Min e on debbo mo ɓe woni haalde ɗon fii mum. Lan anndi ko ɓiɗɗo maɓɓe reedu. Kamɓe heɓi mo, si mi yii mo, min lan faalaa mo. Lanɗo on, ɗala yam mi ɗaynataa mo. Lan anndi, hannde, hannde, menen ɗo fow ko e hoore mon men woni. Ko onon woni laamii men, ko onon anndi fii amen menen, ko onon fewjanta men. Min on, baabe makko yewtaa lan hari fii ɗum. Lan anndi le, si ɓe heɓaano mo min yiya, si hari mawɓe jiwoy haalnaan lan fii ɗum. Si ɓe haalanno lan, ɓe lanni ma lan, ko gaa mi arten huno laawol, haray mi arii mi yimɓe laawol. Mazid. Naam lanɗo. Mi lanndaaki ma hannde. Suufa. Naam lanɗo. Banko yeewo ko bankirɗo. No faali aɗa no lanɗo. Lanɗo on, si Allah ne lanɗo. Yaafe. Lanɗo on. Lanɗo on. Lanɗo on, ko ɓaawo. Lanɗo on. Ɗum tara ka. Lanɗo on. Lanɗo on. Ɓe doolan. Ko ɗum waɗi? Ɓe doolan. Eh, hombo dooli ma? Eh, hannde kadi fottiti ɗo. Ay noon, batti doolnuɗen o jiwo. Parce que doolnooki ma ko. Eh, selu o. Selu mo mo wowla. Ila wulɗo. Honno wulɗaa? Lanɗo on anndu. Mi tooñoo sukaaru ɗo. Si lanɗo on annde no waɗa mo annde ɗum neeɓi. Wi nde ñande ka. Honno anndita ɗum? Ɗum feƴƴiino. Tawat ɗum ko hakkille. Si mo anndeno ɗum, haray no mo anndino ɗum gila nde ñande. Nani? Anndi o lanɗo. ɗen, hay si a haali goɗɗum e ɓaawo makko. Kono en nu nanngataa en. Yee. Na ene wonde e makko. Na ene woni gollangol mo. Min ɗo finno no marɗum. Ɓaɗi anndi lan ɗo. A woola ɗo goɗɗum an tun. Yaha tawoyaa mo. O fillito ko wowluɗaa. Kono ɗum na enen. Enen ɗum nanngataa en few nani. Ɗum wota maapine. Ko enen woni lekki makko. Ñande huɗen ko tande makko wara fii lan ɗo yani. O anndaa foy. Fus ɗi jinnaaji makko anndaa. Anndaa ko enen woni doole makko ɗen. Jooni en fotti. Voilà, sa yii lan ɗon no ko laamu, ko tawde ɗen ko pali. Ɗum hay si maapinaali mo. En tant que ɗen ko laamateeri ɗo, wota hulu hay fus. Lekki makko kin, ko enen woni lekki makko kin. Ko enen woni wallitagol mo ko laamateeri ton. Sen alaa ton laamu ngu hoore laamu. Yo, jooni, na problème, en fotti. Ɓalla ɗo yiita mi hulu fii ɗum ɗon. Ko on tun non min ɗon, no ɓaaɓti lan hari seeɗa ka ɓernde. A ɗum hay si hulɓinaali mo. En tant que ɗen ko laamateeri ɗo, jinnaaji makko ɗin hollaali mo lekki haa o yi'i. Haɗum yotte haala. Jippin ɓernde ma nden nan. Gasi, ina problème, mi tippina nde. Fanka bude. Ayi, batte dolnuɗen o jiwo. Eh! Dari nde ñande. Non, non, non. Min ɗo mi nafoore mum moƴƴa. Ay, min kadi goy. E, nan, ngay min, ko min non ɓuruma. Gila mi taga hari mi waɗaali ɗum goy. An a wowlay wona. Yo. Ko ɗum wonɗa unsaade? Min ko anila. Ko tawa lanɗo anndu o sokaaɗo en tooñu mo. Ɗum ɗon no maapini mi moƴƴa mo. So anndayno, haray no mo anndino gila nden ñande. Haray no anndino gila nden ñande. Gila nden ñande haray no lanɗo on anndino ɗum. Accu. Kono no anndi noon lanɗo no mari jinnaaji hay so a haali goɗɗum e ɓaawo makko. A hootay tun o fillitoo ka. Ye ɗum haray no anndino nden ñande. Haray no jinna yettinoke mo nden ñande. Ɗin jinnaaji enen fus ɗi watta en. Ko enen woni golludugol e makko. Ko enen woni gollangol mo. Tawulu fuy nani. Ɗum ɗo hay si maapinaali ma. En tant que ɗen ko nder laamateeri ɗon. Anndu ko enen woni lekki lanɗo. Voilà. Ñande huɗen ko laamateeri wo anndu haray lanɗon kadi wi ko laamateeri. Ko ɗum waɗi? Ya may. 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 Jooɗi ɗo nokkude yewta. Golle ɗen non ko laamateeri. Pañakali. Haray weltay. Kama tun, goɗɗo ko neeɓuɗaa dogude gaño ma, ko maloore wonta. Min nani kala añuɗo ma, yiɗu ma. Kono si tawii añuɗo ma on no suuɗu ma mo waɗde ko wiyetee kon giɗo gaño, haray ko reenagol. Ɗoo, a yii ngoo falo mo sutiɗaa ɗoo, a jokkay ɗoo nii. Yahaa ɗoo, a yahoyay ɗoo, a yi'oyay caley toowki. Si a ndaarii ka junngo maa nano, a yi'ay ɗon kurayi kadi no ɗon. No hewtirɗaa ɗon, nanngu ka junngo maa ñaamo. Ngon ñaamo ɗon, a ƴawoyay pellun, ka ƴawɗaa on pellun, a yi'oyay pellun on, ko ɗon woni ɗon. Ka ɓe wi'ata ɗon Fongoli. Haray ka tigi tigi, mi weltanike ma. Nani, onon kadi mi weltanike on moƴƴa, sabu honɗum? En yiidii ɗo, anndaa on anndaa. Ɗum woni. Naɓii lan haa ko mon. Mi ñaami. Ella waɗaali. Min kadi. Adi fus mankaali. Ko non woni. Min kadi mi weltanike on. Yo Allah waɗ Haray a wattanay yila. E ka laawol kadi ɗo ɗa fotta e deemuuji ɗin. A wattanay tun yila nani. Awa. Ka yi'uɗaa ɗi o daro waɗaa ɗi ni. Waɗaa ɗi ni. Hara a yeggitaali ka. Awa. Nani? Awa. On jaaraama. Ko yi'uɗaa o kadi ka laawol. Reeno. Awa. Ndiyan ɗan, si a tawii ndiyan no ila, yoɓo, salmina si yaraaɗa. Nani, inna bisimilla, nani? Awa. Salmina, inna assalamu aleykum, joɗɗa.